«Хун шубуун» гэһэн дуунай мүрысөөнэй шэлэн абалгын шата эхилбэ. Эндэ ганса Буряадһаа бэшэ, харин Оросой бусад можо нютагуудһаа, мүн Монгол гүрэнһөө бэлигтэйшүүл хабаадана. Эгээл залуу хабаадагша Сэлмэг Аюрова Үбэр Байгалай хизаарай Карымск тосхонһоо ерээ. Цырен Шойжонимаев намайе интернет соо хараад, бэшээ һэн мандаа энэ конкурсдо ерэжэ шадаха гү гэжэ. Тиигээд эжы абатаяа бидэ хуу суглараабди, дуундаа хуу выбирайгаабди, тиигээд ерээбди наашаа. И, ну, первое место абаха, ну, хочется очень сильно. Но үзэлэй шанга эндэ байна, участники хуу соперники. Тиигээд юушье, наверное, абахаб гэжэ, ну, тиижэ уверена в себя. Тус мүрысөөн бэлигтэй хүбүүд басагадай зохёохы замай эхиндэ тулгань боложо, саашанхи харгыдань дали ургуулан гаргана. Харин харагшадта юрөөдын ододые анха түрүүшынхиеэ шагнаха арга боломжо олгоно гээшэ. Би яһала зүб 45-тай болотор хэһэн байгаа хаб, эндэ үгэхэдэ, это би, ну, яһала хүнүүд тэрэ эгээл һүүлшын харгы, тэрэ 45-тайһаа дээшээ болошоходоо, тэрэ хабаадаха аргагүй болоно, тиихэдээ энэ 40-өөд гаратай хүн эгээл хабаадажа, тэрэ, ну, энэ туршаха аргатай байна. Энэ юрын мүрысөөн бэшэ, харин хүгжэмэй, зохёохы ажалай бодото баяр ёһолол. Байгша ондо тэрэ 5 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэнэ. Тиимэһээ эмхидхэлшэд харагшадаа һонирхуулха олохон зүйлнүүдые бэлдэжэ байнхай. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Найдалай һүүлшын ошоной һүнихэдэ хүн зон агуу ехэ хүхэ мүнхэ тэнгэри тээшэ гуйлтатайгаар хандаба. Уран баримал, хабсаран тодхолго болон абяанай ашаар буряад соёлой һүлдэ мандуулга. Евгения Дугаровагай нэгэ үльгэр домогой үнэмшүүлмэ харалга наадан гэһэн үзэсхэлэн хадаа һонирхолтой. Олон янзын уран бүтээлнүүдһээ бүридэһэн, уран зураашан байгуулһан гайхалтай һонин юртэмсөөр аяншалуулха байна. Энэмнай юрын бэшэ, үльгэр домогуудые, ёһо заншалнуудые һэргээн, һайханаар зураглан харуулһан үзэсхэлэн болоно. Сегодня у нас представлена большая наша иммерсивная, скажем так, инсталляция, где соединены бетон, дерево, а также наложено это всё на звуковую историю. Естественно, мы продвигаем бурятскую культуру в первую очередь и бережное отношение. Всегда знали, что у наших предков было очень бережное отношение к степи, к природе. Соответственно, я также просто продолжаю то, что завещали наши предки. Тэрэнэй бүтээл бүхэн байгаалиин зүйлнүүдые, хуушан эд хэрэгсэлнүүдые, мүн ажаһуудалай хаядаһануудые шэнээр бодомжолжо үзэһэнэй ашаар мүндэлнэ. Тэрэ иимэ аргаар юумэн бүхэнэй онсо шухаг, өөрсэ өөр шэнжэтэй байһые тэмдэглэжэ, хуушан эд хэрэгсэлнүүдтэ шэнэ амяа оруулна. Басаган бүхэндэ орхиһон нэгэ шагта, шүрэн, ялагар, салагар элдэб юумэнүүд байдаг. Тэдэниие хаян бүлтыень яагаад даа гоёор тааруулаад, элдэб гоё иимэ паннонуудые, гоё зурагуудые хэнэ. Тэрэнэй бүтээлнүүд ехэ һонирхолтой, хүн бүхэн ямар нэгэ онсо һонин юумэ өөртөө хадуужа абадаг. Евгения буряад ёһо заншалнуудаа шудалжа, шэнэ түхэлнүүдые һанажа, элдэб эдэй зүйлнүүдые туршажа, бэлиг шадабарияа хүгжөөнэ. Уран зураашан бүтээлнүүдые «Залуу» гэһэн мүнөө үеын уран зурагай түбтэ хаража һонирхоходо болоно. Намсалма Борбонова, Ринчин Цыбиков, Буряад ТВ. Улаан-Үдэ хотодо «Байгал 2025» гэһэн боксоор бүхэроссиин мүрысөөн эхилбэ. Тус мүрысөөн олимпиин чемпион Владимир Сафронов, олимпиин наадануудай мүнгэн медальда хүртэһэн Великтон Баранников хоёрой дурасхаалда зорюулагдана. Байгша ондо мүрысөөн Советскэ Союзай Герой Сергей Орешковой нэрэмжэтэ амаралгын сэсэрлиг соо үнгэрнэ. Эндэ ямар тамиршад байнаб, манай хүбүүдые таниха, и ерэһэн тамиршад эндэ паркда байхада, минии һанахада, һонин болохо. Бидэ нүгөө жэл 70 жэл олимпийский медаль Владимира Константиновича Сафроновой хэхэ һанаатайбди, тэрээндэ хаража, тэрэниие ямар газаа соревновани болоходо, ямар болохо гээшэб гэжэ тэрэниие хараха һанаатайбди. Ерэгты, парк Орешкова, 24-эй, 29-эй июньда. Уринабди. Эндэ Орос гүрэнэй эгээл шанга тамиршад хабаадана. Эрэшүүл 13 шэгнүүрэй хэмжээндэ, харин эхэнэрнүүд гансал 57 килограммай шэгнүүртэ мүрысэхэ байна. Мүрысөөн июниин 28 болотор үргэлжэлхэ юм. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.